igralište. Pepa i George su sa prijateljima na igralištu. Mačka Mimi i poni Doni su na penjalici. Ne. Zečica Tea, ovca Suzi i pas Deni se igraju na toboganu. A Pepa se igra na ljuljački. Mama, gurni me, molim te. Jesi li spremna? Da, želim se ljuljati jako visoko. Ui! Više, mama. Ui! George se isto želi ljuljati. Sad si ti na redu, George. Čvrsto se primi. Ja želim zaljuljati Georgea. Gure Đorđa jako pažljivo, Pepa. Dobro, mama. Čvrsto se primi, George. Ui! Ajoj, Pepa je gurnula Georgea prejako. George se ne želi visoko ljuljati. Pepa, znaš da se George boji visine? Oprosti, George. Idemo se igrati na penjalicu. Bok, Suzi. Bok, Deni. Bok, Pepa. Vi sve krivo radite. Pokazat ću vam kako se treba zanjihati. Maknite se. Priprema. Pozor sad. Ui! Pogledajte me. Letim kao ptica. O, ne mogu izaći. Pepa je zapela na kotaču. Uopće nije smiješno. Ipak izgleda malo smiješno. Mi ćemo te izvući. Pepini su je prijatelji pomogli osloboditi. Hvala vam svima. George, želiš li se igrati na penjalici? Penjalica je dosta visoko. George ne voli biti jako visoko. Oprosti, George. Idemo se spuštati na tobogan. Da, tobogan. Pepa voli spuštanje niz tobogan. Svi vole spuštanje niz Mama, tobogan. tata, pogledajte me. Priprema, pozor sad. Ui! George se želi spuštati niz tobogan. George, jesi li siguran? To je dosta visoko. U redu. Pomoći ću ti da se popneš. Ajoj, ipak je malo previsoko za Georgea. Ne brini, George. Ja ću se spustiti s tobom. Tata, ti si prevelik za taj tobogan. Ne budi smiješna, Pepa. Nisam prevelik. Maknite se. Priprema. Pozor. Sad. Tata je zaglavio. Uopće nije smiješno. Izgleda jako smiješno, tata. Pa valjda je malo smiješno. Mi ćemo te gurnuti dolje. Uf. Ui! Oh. A. Tatin trbuh je kao dvorac po kojem se skače. George voli skakati po tatinom trbuhu. George se više ne boji visine.